Condiciones del clima para las próximas horas. Atención, el Centro de Monitoreo y Amenazas del Ministerio de Medio Ambiente asegura que las lluvias de este día no están asociadas con la depresión tropical número 2 que afecta a México, sino por el desplazamiento de una perturbación de onda corta que transporta abundante humedad desde el Pacífico, acumulándose en los sectores volcánicos y montañosos del territorio nacional, especialmente en la cordillera del Bálsamo. Los máximos de lluvias podrían rondar entre los 50 y 60 milímetros. Las precipitaciones estarían afectando la capital a mediados de la tarde y el cielo permanecerá medio nublado a nublado.